Mumeze mute? Nongeye kubaha ikaze ni mwarimu wanyu wa muzika Harerimana Domitien. Tukaba turi kuri Harerimana Domitien GS Official. Isomo ryacu ry'uyu munsi rero, umunyeshuri yarambwiye ati rwose amasomo ari uburyo ari hejuru, wagerageza ukadufasha natwe nk'abatangizi. Abatangira rero ku masomo ajyanye n'intoki ndetse n'amakoro yo guheraho, twifashisha game ya do. Game ya do cyangwa G scale, C scale. Turifashisha C scale. Kandi nkuko nari nabivuze, nanavuze ko ni urutondekane rw'amanota guhera ku rya mbere kugera ku rya 8. Kandi kubera ko uzaba uri gukora major scale, ukibuka gushyira kimwe cya kabiri hagati ya 3 na 4 ndetse na 7 n'8. Duhera rero ku mugozi wa 6. Umugozi wa 6 ngira ngo amazina y'imigozi nayo nongere nyibutse, kubera ko umugozi wa mbere witwa mi cyangwa witwa i cyangwa usora inota rya mi. Umugozi wa kabiri witwa c, wa gatatu witwa g, wa kane witwa d, wa gatanu witwa a, wa gatandatu nawo ni i. Ubwo ku bakoresha igifaransa ni mi, si, so, re, la, mi. Mi, si, so, re, la, mi. Mi, si, so, re, la, mi. Kangende gahoro. Mi, si, so, re, la, mi. Icyongereza tukavuga E, B, G, D, A, E. Nimero ya mbere na nimero ya 6 byose bihuje amazina. Nuko nimero ya mbere ivuga ijwi ryo hejuru, nimero ya 6 ikavuga ijwi ryo hasi. Umwitozo wa mbere rero w'intoki, ugomba gutoza ikiganza cyawe nyine nkuko mpora mbivuga. Urakubita mi iri vide, kubera ko mi na fa bituranye, uhita ufata mu nzu ya mbere. Ufate mu nzu ya mbere, soro uyikure mu nzu ya mi. Ni ukuvuga ngo ku mugozi wa 6 hari amanota 3. Irya mbere ni vide, irya kabiri turafata mu nzu ya mbere, irya 3 turafata mu nzu ya 3. Nsubiremo ngenda gake. Rekura, fata, fata. Rekura, fata, fata. Urarekura, ugafata, ugafata. Ku mugozi wa 5 naho ni rekura, fata mu nzu ya 2 no mu nzu ya 3. Kubera iki? Kubera ko biguye hagati ya si na do. Naho hariho amanota 3 ku mugozi wa 5. Rekura, fata, fata. Ku mugozi wa 4 naho ni rekura, fata mu nzu ya 2 no mu nzu ya 3. No kuvuga ngo umugozi wa 5 n'uwa 4 bimeze kimwe. Byose amanota, byose ducuranga mu nzu zimwe. Ni rekura, fata, fata, na rekura, fata, fata. Mu nzu ya 2 n'iya 3, mu nzu ya vide ugafata mu nzu ya 2 n'iya 3. Reka nteranye byose. Ku mugozi wa 3 manuka njya hasi, hariho amanota 2. Ndakubita ndafashe, nanafate mu nzu ya 2. Reka nteranye nanone ntuze hejuru. Ni vide, ngafata mu nzu ya mbere, ngafata mu nzu ya 3, ngakubita vide ku mugozi wa 5, ngafata mu nzu
ya kabiri, ngafata mu ya gatatu, ngakubita vide ku mugozi wa kane, ngafata mu nzu ya kabiri no mu nzu ya gatatu, ngakubita vide ku mugozi wa gatatu, ngafata mu nzu ya kabiri, ngahita ntaruka nkajya ku mugozi wa kabiri, nkawukubita ntawufashe, ngakubita mu nzu ya mbere no mu nzu ya gatatu, ngahita nkomeza ku mugozi wa mbere, ngakubita ndafashe, ngafata mu nzu ya mbere, ngafata no mu nzu ya kabiri. Ngiye kongera nsubiremo. Nturutse ku mugozi wa gatatu, ndawukubita ntawufashe, mfate mu nzu ya kabiri, ku wa kabiri ndakubita ndafashe naho, mfate mu nzu ya mbere no mu nzu ya kabiri, ya gatatu plutôt, mu nzu ya gatatu. Hano naho ku mugozi wa mbere ndakubita ndafashe mu nzu ya mbere, naho mfate no mu nzu ya gatatu. Uwo ni umwitozo wo kumanuka, kandi ngira ngo uritegereza uko intoki ndi kuzikoresha. Urutoki rwa mbere rukora mu nzu ya mbere, urutoki rwa kabiri rugakora mu nzu ya kabiri, urutoki rwa gatatu rugakora mu nzu ya gatatu. Ngiye guteranya umwitozo rero umanuka. Ngerageze kugenda gahoro. Rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, rekura, fata, fata, rekura, fata, fata. Ubwo ni ukumanuka. Aho ushoreje ni naho uhera uzamuka. Hano nshoreje, iyo nzamuka ntangira mfata, ndafata, ngafata, nkarekura, ngafata, ngafata, nkarekura, ngafata, nkarekura, ngafata, ngafata, nkarekura, ngafata, ngafata, nkarekura, ngafata, ngafata, nkarekura. Reka nsubiremo. Ubwo uritegereza n'intoki uko ndi kuzikoresha. Nateranya rero umwitozo wose. Uwo ni umwitozo wa mbere w'intoki mu gihe ukiri gutangira kwiga gitari. Urawukora kenshi kubera ko uzamenyereza intoki zawe, uzatuma intoki zawe zimenyera, cyane cyane mu buryo bwo gusunika imirya, ijwi rikumvikana. Ukore rero kandi uwitoze buri munsi. Tuvuye kuri icyo tugiye ku makoro yibanze cyangwa impuzamajwi zibanze. Amakoro cyangwa kodi mu cyongereza, chords, cyangwa se impuzamajwi. Ni uburyo duhuza amanota atandukanye, arenze rimwe cyangwa arenze abiri cyangwa arenze atatu, bikaduha ijwi rimwe. Impuzamajwi rero zo guheraho cyangwa amakoro yo gutangiriraho, reka duhere kuri do cyangwa duhere kuri game ya do. Mu gihe ugitangira kwiga gitari, gerageza uhere kuri game ya do, kubera ko niyo ifite amakoro menshi yoroheje afatirwa muri zine nze eshatu za mbere. Amakoro yoroheje, amakoro simple chords. Kandi ubwo ndakwibutsa ko do ifitanye isano na la mineur, cyangwa se biravukana, niko nkunda kubyita, kubera ko amanota ukoresha uri gukina muri do ni nayo ukoresha urimo gukina muri la mineur. Ngira ngo narabivuze no mu masomo yandi yabanje. Reka rero dukore chord progression, cyangwa dukore urukurikirane rw'amanota, twubaka uko amanota yacu tugiye kuyakurikiranya. Ugomba kubuza inota rya do, ukabuza inota rya sol, ukabuza inota rya la, ukabuza inota rya mi mineur. Subiremo ra nayo ni mineur, ila mineur, mi mineur, re mineur, ukabuza na fa. Amanota yibanze atandatu ari simple: do cyangwa si, sol cyangwa g, a minor cyangwa la mineur, e minor cyangwa mi mineur, d minor cyangwa re mineur,
F cyangwa F. Uzazikurikiranya gute rero? Gerageza ucurange hano, ugenda umanuraho igikumwe, ufata koro ukubite kabiri. Iyo ni do, iyi ni sol, iyi ni la, iyi ni mi mineur, iyi ni re, iyi ni fa. Uzagerageza kubyitoza buri munsi, ugenda gake gake ku muvuduko ushobora gukontorora, usoreze kuri solo. Wabimenye rero ushobora no kwihuta. Ukabiha injyana do, so, la, mi, re, fa, sol. Amakoro nayo umaze kuyamenya, ntabwo uzakomeza gukoresha igikumwe hano. Ugomba kugira uburyo wiga kuyaha uburyohe, reka bari ko mbyita, ukoresheje zino ntoki zawe enye, kuyemo agahera, intoki enye uzakoresha hano ku kaboko kawe k'iburyo, ukora ku murya wa gatanu, kenshi n'uwa gatandatu bitewe n'uko wimuye akoro. Ariko ubundi umwitozo umeze gutya, nk'ukoresheje ntari guhuma, ndafashe amanota, igikumwe gikubita umugozi wa gatanu, urutoki rwa mbere rugakubita umugozi wa gatatu, urutoki rwa mbere ngira ngo kurubona, urwa kabiri rugakubita umugozi wa kabiri, rugakubita umugozi wa kabiri, urwa gatatu rugakubita umugozi wa mbere, urwa kabiri rugasubiramo, n'urwa mbere rugasubiramo. Reka ngende gake. Igikumwe, rimwe, kabiri, gatatu, kabiri, rimwe. Igikumwe, rimwe gakubita umugozi wa gatatu, kabiri gakubita umugozi wa kabiri, gatatu gakubita umugozi wa mbere, kabiri gasubiramo ku mugozi wa kabiri, ndetse rimwe nayo igasubiramo ku mugozi wa gatatu. Mfashe do noneho, reka mbikore mfashe impuzamajwi ya do. No kuvuga ngo nzacuranga igikumwe, rimwe, kabiri, gatatu, kabiri, rimwe. Igikumwe, rimwe, kabiri, gatatu, kabiri, rimwe. Noneho umwitozo nzawukora mu manota yose. Kansubiramo ngenda gake. Igikumwe, kabiri, gatatu, rimwe, gatatu, kabiri, rimwe. Noneho ugiye kubishyira mu manota yose, uretse ku gikumwe mpinduye hano ku mugozi wa gatandatu, izindi ntoki ziraguma hariya ziri. Do, sol, la, mi, re, fa. Nongera ngatangira. Do dukubita nyine duhereye kuri do hano, solo tugakubita duhereye kuri solo. La ifite vide, dukubita umugozi wa gatanu tutawufashe, niho duheraho. Mi nayo ifite vide, rero turakubita umugozi wa gatandatu tutawufashe. Ariko nkakwibutsa ko zino eshatu zo ziguma ku migozi itatu. Monare, re nayo turahera ku mugozi wa re cyangwa D string tutawufashe, izindi zikagumaho ziri. Fa turahera kuri fa. Ni ukuvuga ngo la na mi na re bifite vide, mu gihe do na sol na fa dukubita iyo dufasha. Kansubiremo bwa nyuma. Gerageza kugenda gahoro witonze gake gake, witonze umuvuduko ushobora gukontorora.
ngo rero kuri wowe ugitangira gitari gerageza ukore ubu buryo butatu. Umwitozo wa mbere w'intoki, wa wundi utuma intoki zawe zimenyera gusunika imirya ikavuga. Numara kumenyera ujye ku mwitozo wo guhuza amanota uhereye ko nabikurikiranyije. Nubirangiza ujye ku mwitozo wo gukoresha intoki, icyo bita arpeggios cyangwa arpege, uburyo bwo gukoresha zino ntoki enye kugira ngo akoro yawe ubashe kuyiha amanota menshi. Ubigerageze, ubwo ugize ikibazo wakwandika hasi muri comment nkuko bimenyerewe, tugakomeza tuzamuka. Urakoze cyane wowe wambajije kino kibazo, ngira ngo isomo ry'abatangizi ryari ryo. Ciao.